Qanorooqareermat nipilersornerup silarsuaanut saassaagut, erinarsornerup nipilersornerullu silarsuaani kulturitsinnilu ingerlatsisut Uummannarmiuaqqat tusarnaartitsiartorlutik Nuummiileruttortut tamaani unnuk manna pulaartoraavut. Uummannarmiuaqqat erinarsullaqqissut, nipilersullaqqissut, qilaatersullaqqissullu tamaani isersimasoraavut. Apersugassavut tassaasut Heidinnguaq Jensen, Miannguaq Jensen, Jaani Sanimuinnaq aamma Pipaluk Hammeken, tikilluaritsi. Qujan. Aa, nuanni pulaartusi. Uummannarmiuaqqat qanoruna pinngortoq? Tassa uanga eqqaamasara malillugu Qangaavamita Inuk Hostelimi appisimaaqqaarniarluta. 2019-inngikkuni 2020. Aappi. Taava taamatut taateriataaratta ilaa. Ja. Siornatigut arlaatigut taaguuteqaraluarpat allatut imaluunniit qanoq? Siullermiinerusoq Uummannaq Kids taamatut taasarnikuuaatigut. Taava massakkut imaluunniit sivitsorpoq immitsinnut taasalernikuulluta Uummannarmiuaqqat. Alutornarluinnartumullu aamma tamaanga Nuummukarnissinni siunertaqarpoq. Siunertaa sunaana? Tassa appikkiartorpugut Katuamut. Sapaatiuppat pisussaq tyskit ilagalugit. Tyskit qanoq ittut? Nipilersortartut qanormaa? Nipilersoqatigiissuit? Kor. Aa, erinarsoqatigiit? Aa. Tassani akuusugut nammineq sanaatsinnik atuulluta. Qanoq ippa? Pissanganaq, nuannerunaq. Ja. Ilaata unnuk naapilerpusi. Taanna naapissaagut sungiusarluta aallartilluta. Ullumi aatsaat tikinniaramik. Taava aatsaat arfineq-marloqeqqat ilinniariarluta aallartissuugut. Aa. Nuann. Qanoq taava sungiusartarpisi? Soorlu Uummannarmiuaqqatut immaqaluunniit Katuap atatillugu. Tassa immaqa assigiinngitsunik sammisaqartarisi sungiusartariaatsisi qanoq ittuuppat? Angalakulasarpugut. Taava ataatsimoornerugaangatta ulluinnarni nipilersortarpugut aamma taasarparput sungiusarluta. Taava arlaannik pisassaqaraangatta appissamaarluta qaaqqusaasimallutalu aalajangersimasut ilinniartarpagut. Sungiusarlugit. Aa, tassa suliarpassuaqartarassi Ataguk kikkorpiaanuku Uummannarmiuaqqat takusaqaqqaalaariarta. Qiana tamarmik pisariaqarnisi uannit. Saqqummersitarpassuasi ilai. Takullugu qanoq ippa? Anuan torrak. Alianaattarpassuit. Tassa assigiinngitsorpassuit sammisarpasi qilaatersortarlusi, agiartarlusi, agiarsuartarlusi, guitarertarlusi, qilaatersortarlusi immaqa taareerlugu taaqqikkunarpara. Ilissi nipilersoriaatsit, erinarsoriaatsit, eqqarsaatigalugu ilissi nammineq Uummannarmiuaqqat. Ilisaritissagussiuk qanoq oqaluttuarissuisiuk? Uummannarmiuaqqat. Et bredt begreb, qallunaatut uanga oqassagaluarpunga, hvor vi optræder med mange forskellige kulturelle, musikalske numre. Siammasissuarpoq. Kulturimut attuumassuteqartut. Erinarsorneq. Taava soorlu qanoq ittut massakkut erinarsoriartuutaa guitarertalerlugu appisimaariartorpusi. Taava soorlu ukiut ingerlanerini aamma suut atortarpisigit assigiinngitsunut? Tassa qanittumi festival Uummannamut aallartissuarput, Unison String Festival, tassa angiarluta appisimaassaagut, nunat allanik tikittussat ilagalugit. Kisianni kingullermik ila torrallarujussuaramikku aamma allaat Rasmus Lyberth appeqataalluni med dine sange også, ila. Angialerlugit. Taalliagut. Og gør det til et kæmpe nummer. Tassa nipilersuaq angisoorujussuanngorlugu. Ila uku kulturimik aallussineq, agiarneq, guitarerneq allallu. Suminngaanneerpiaruna aallartittoq? Tassa meeqqat angerlarsimaffiat Uummannami uanga qaatuppunga, nipilersortartut. Det startede småt med blokfløjter og kiisa violin og cello og alle de andre klassiske instrumenter. Qilaatillu. Taava qilaatit aallarteqqaarput. Mikillutillit. Nå, ja. Ja. Uffami appi. Tassa. Ima. Qanormaa kalaallisut taasarpaat, Qarlortaatit, agiat, agiarsuit, immaqa aamma pattagiit. Ja, pattagiit, aappi. Qilaatillu aamma tassa ingerlanneqartarsimavoq. Ilissi suut eqqaamasaqaqqaarfigaasigit? Uanga eqqaamasaqaqqaarfigaara blokfløjtertalerluta. Kisianni suli Uummannamut nuunnata. Taava kisianni, Uummannami juullisioriarluta. Ja, juullisioriaraangatta blokfløjtikkut ilisarluta. Qarlortaarluni. Suut atorlugit eqqaamavigit? Qanormaa ateqarpa? Hohoki, hohoki. Illimmi, Jaani? Tassa uanga aamma blokfløjteqatigisarnikuuakka. Taava Uummannamut kingulliullunga nuunnikuugama. Taava tikippunga nipilersortalereertut guitarinik, taavalu violinikujussuarnik, tassa akulerunnikuullunga tulleertunngorlunga. Taava. Tulleerneq nuannarivaat, pissanganartittuaannarnikuugakku, taava Heidinguaq taalliaani tulleerneq akuuttalerlunga. Uummannamut tikinnginnarni nipilersorneq erinarsorneq soqutiginikuuiuk? Ja, tassa oqarnertut blokfløjteqatigisarnikuuakka suli nuunnata. Taava annerusumik naamik. Taava kikkut sungiusaasarpat? Assigiinngitsorpassuit. Jonna Færø. Au. Pipaluk Aanaaf. Aanaanga, taava aamma ikattorpassuit. Karina Møller, Aviaja Lumholt. Sofia aamma. Sofia aamma Venezuelaminngaanniit angiamik sungiusarnerivarput. Ronnilu, Ron Alvarez, aamma Venezuelaminngaanniit. Alaskaminngaanniit Qillaq. Qillaq. Ja. Ja. Inuit assigiinngitsorpassuit. Tassa immaqa pilersaarusiortoqartarpoq kikkut tikissanersut imaluunniit arlaannik. Imaluunniit naapitsigaat. Pilersitsisoqartoq. Periartortarluni. Tassa atorlualaavissortarlugit naapitsitsinermi minngaanniit. Tassa soqutiginartorujuuvoq. Taavami immaqa sungiusartareernikuullusi immaqa mikinerullusi ilissi saqqummernissamik pissanganerpaaffiginikuusarsuuga. Immaqa inunnut ikattunut appisimaarnissaq. Pissanganarnerpaajuvoq. Eqqaamavara suli Uummannami nuunnata blokfløjtemik appikkatta. Taava Heidinguaq aamma taalliaat siulliit ilaa, soorlu tupaqqangaaratta immaqa qiarsuaarluta. Soorlu aamma meeraraagatta. Mikisuulluni misigisaq nutaaq. Qanorli pissanganeq inuppassuit saallugit isigisinnaallugit. Illimmi arlaannik aamma pissanganartumik eqqaamasaqarpit? Uanga pissanganarpaasarunarpunga kalaaleqatitsinnut appisimaarniaraangatta. Ja. Ila soorlu sila nunarsuarmi angalagaangat imaattuunerusarpoq soorlu, hvad skal man sige, nuannersuarluni imatut pissanganarujussuarnani. Ja. Ja. Så inuit nalusat. Ja, ila. Iffigalugit. Aap. Og Kalaallit Nunaanni. Alle kender alle. Aamma naapeqqissinnaallugit. Taava qanoq sungiusakulaartigisarpisi uku Agiat allallu aamma eqqarsaatigalugit? Tassa oqaannaraanni ullut tamangajaasa. Uummannamiikkaangatta tassa skemaqartarpugut. Angianut. Angianut. Taava sapaatip akunneranut sisamariarluta tallimalluunniit angiartarpugut. 1 time, 45 minut. Taava soorlu qilaatersornermi taavalu nammineq taalliagut ataatsimooraangatta appikulasarpugut. Immaqa sapaatip akunneri tallimariaq. Qanoq nuannertartigaa taama aamma akulikitsigisumik aallussinnaallugu, tassuugu inuttai ilisarinerulaalissavagut. Miannguaq, ima illit sorleq aallutissallugu nuannarinerpaasarpiuk? Aallutissallugu nuannarinerpaasarpara angajunga erinarsoqatigalugu. Aamma qilaatersorneq. Oqaannaraanni tamaasa nuannaraakka. Marluliaavusi ilissi ataqatigiinnersi immaqa oqaasertaqarpallaanngikkaluamik aallussinnaasarparsi. Immaqa aamma illit taalliorneq aallutariviuk? Uanga taalliorneq nalusorujuuvunga. Kisianni taalliullattaarnikuuvunga immaqa marluk. Kisianni nalorujussuarpunga. Qanoq ittoqaraangat nuannernerpaasarpoq soorlu aalajangersimasoq pisoq eqqarsaatigalugu? Soorlu. Soorlu oqaaseqartoqanngikkaluartoq apperiasaarluni imaluunniit sungiusarnermi unammillernartoq angullugu imaluunniit soorlu arlaannik aalajangersimasumik eqqaaseqarsinnaavit? Soorlu angerlarsimagaangatta apperiasaarsinnaasarpugut nuannersuartumik, inakeeqarsuartumik. Ja. Imaluunniit sumi tamaani apperiataarsinnaasarput. Ila. Aamma. Allaat timmisartumik. Nuannernerusarpoq piumaffigineqarnata. Appikkaangat. Heidi-nguaq, ilinnut sorleq unammillernarnerpaasarpa? Nipilersornerup tungaatigut. Immaqa sialu. Sungiusimanerugakku ila erinarsorlunga, guitarerlunga, taavalu qilaatersorlunga, taava saniatigut aamma sialortarama. Taanna pikkoriffigigaluarpara kisianni sanngiiffiginerugakku immaqa taanna unammillernarnerpaajuvoq. Sungiusimannginnerugakku. Qanoq ittuugama? Soorlu imatut paarisarpoq. Soorlu. Ingillu. Natermut taakku. Ia. Taava imatut paarillugu. Qanoq eqarnarpa imaluunniit? Ila tassa guitarertarama ila imatut paarisarakku. Taava sialoraangama imatut. Assigiinnginnami. Paarisarfii. Taava taamaammat unammillernalaarpoq. Suummi atussallugit qanoq ittupajaat atussallugit nuannarinerpaasarpit? Guitarimi. Immaqa taanna sialumi. Aliorsuarmi. Immaqa nalunanngilaq. Assersuutigalugu Mozartik atortarpunga ilaa taava taakku nalunaramik, taava aamma soorlu takuappaninnguaq soorlu kalaallit erinarsuutai soorlu nalunannginnerit. Nuannarinerusarpakka. Ilisarisimalluarnerusutit. Jaani, qilaatersornermi Avanersuarmiut Tunumiutullu aallussisarputit, kisianni Tunumiusut pikkoriffigisorujussuullugu, sooruna? Uanga nammineq Tunuminngaanneerpunga, Ittoqqortoormiuninngaanniit. Taava aataga aamma, aatagigaluara qilaatersortartoq kingulliit ilaanniinnikuulluni. Taava Uummannami tikittoqarami Jussi Joelsen ilinniartikkiartorluta Tunumiusut qilaatersornermi. Taava uanga nuannerunartillugu aatanni ilikkarnikuunnginnakku, taava pissanganartissuarlu aallunnerpaanerullugu ilanninngaanniit. Taava taamaasillunga Tunumiusut pikkorinneruvoq immaqa taamatut misigisimanngikkaluarpunga. Kisianni aamma Avanersuarmiutut soorlu tamatta ataatsimooriaratta misiginarluni nalunannginnerusartoq. Pikkoriffiginerusaripput. Qilaatersoraagavit taava aatap takorloortarpiuk imaluunniit? Ja. Eqqaasarpakka siuligut. Naluara qanoq nassuiaatissanerlugu, kisianni misigisarpunga eqqanniittut tapersersorlugit. Nanuai. Avanersuarmiut immaqa oqariaravit aatap immaqa tusaasarnikuullugu. Avanersuarmiutut tusaallugit arlaatigut aamma pikkunarfeqarpa ilinnut? Taktia allaanerugami. Taava sungiunniaqqaangassaalluni allarujuulluni. Taava sungiullugu aamma maluginnialeriasaarlugu allarujuusoq. Nuannersuaalluni. Pipaluk, illit soorlu aallutissallugu nuannarinerpaasarpiuk? Tassa uanga qilaatersorneq kisianni soorlu inuit nuannersuarpara. Avanersuarmiutut, Tunumiutut, Canadarmiutut, Alaska, Siberia, tamaasa assorujussuaq nuannarivakka. Aallartinneruvoq Canadamiilluta 16-iinnarnik ukioqarluta, hvor vi roede i kanoer. Taava taamaasilluta tribemiit tribemut ingerlarujoorluta, taava unnuit tamaasa tribemi imaattortarluta. Protokolimik taasartagaat. Taava tassani imminnut qanormaa taasaraat, hvor vi skal præsentere os selv. Imminut ilisaritilluni. Aappi. Taavalu nunatsinninngaanniit erinarsuut arlaat atorlugu. Taava uagut soorlu, vi kunne ikke noget, taava imaattoq atortariaqarlugut. Soorlu, anaana, kakama, saarullimmi panertuumik. Soorlu en børnesang, ilaa atortariaqarlutigut, fordi vi ikke rigtig kunne noget mere kulturelt. Allaninngaanniit sanilliullugu. Imaallu aamma nammineq soorlu imaattoq aallutaqaleriasaarput. Ja, der gik det op for mig, okay. Qanoq, hvor vigtigt det er. Appisimaalluinnaleraangassi qanoq pisoqartarpa? Soorlu qanoq? Soorlu appiliivikkaangassi susoqartarpa? Ilaannikkut pissangarsuartarpugut, ilaannikkut nalinginnaasuugut. Ataatsimoortarpugut soorlu immitsinnut tapersersorluta. Ila pissangasaratta assut soorlu siunnersulaarluta imaaligut immaqa ajunnginneruvoq. Pingaaruteqarnermi aamma qanoq piarmat massakkut misigisimanerluni. Taava iluaqutaasarpoq ataatsimooraangatta, okay, qanoq ippugut. Jaani, tassa aallartikkatta oqaatsiarputit angalasartorujussuullusi, soorlu aamma massakkut Nuummut maanga appisimaariartorlusi maanga angalasusi. Kisianni aamma sumunngartarnikuuisi? Uanga puiunaartinnerpaanikuusara tassa Alaskaliaratta taavalu Hawaiimut. Qanoq ittut, qilaatersoriartorlusi imaluunniit? Tassa tamaasa atorlugit, guitarerneq, qilaatersorneq. Taakkuunerupput. Ilissimi? Uanga New Yorkiliaratta taavalu Washingtonimi appikkatta eqqarsarnikuuvunga assaa maanngarujussuaq killittugu taama ungasitsigisoq. Taavalu ila USA allarujussuugami. Taava silarsuaq allarujussuarmik periasaarluni. Tassani qaatuaqivunga. Qanoq ingerlalluartiginerluta Uummannarmiuaqqatut. Kikkunnut taava appippisi? Tassa uanga qaaqqusaagama Washingtonimut aasaq. Taava imaattumik appippugut den danske ambassade Washingtonimi. Taava aamma iluatsillugu New Yorkimi katersugaasivinnut appilluta. Qanoq nuann'. Ilissimi? Tassa uanga, tassa pissangaginerpaanikuusara Tivolimi. Ila kalaalerpassuit, inupparparpassuit. Taavalu appisimaarnitsinni aamma suspektit naapinnikuullugit. Josef Tarrap peqatigalugu. Taavalu ukioq manna uagut appisimaarluta, nammineerluta. Taavalu inupparpassuullutik aggertut, taavalu ima lilla scene, qanormaa orange scene, tassani appisimaarluta. Inoqangaarmat allaat soorlu aggertoqaqqissinnaanani tunuaniillutik. Ingasarujussuaq. Uanga aamma pissangaginerpaanikuuara Tivolimi appinnissarput, inuppassuit, nalunngisat, nalusat, inuit naapillugit. Sumunnarfippassuupput, qanoq aningaasartai inissinneqartarpat angalanissamut? Assigiinngitsorpassuupput, fondikkut taava aamma ikattorujussuaq tapersersortarpaatigut. Qaaqqusaasarlutalu. Ja. Aa, nuann', piginnaasasimi aamma amerlaqigami qaaqquneqarneq aamma akulikittarsimasinnaassaaq. Tassa nunarsuarmioqatitsinnut suleqateqartarpusi, taavalu immikkuullarittunik assigiinngitsunik immaqa inunnik aamma suleqateqartarlusi. Kikkut immikkuullarinnerpaatut ilissi taarusussinnaavisigit? Uanga nuannaartorujussuara Rasmus Lyberth. Taava mikisuullunga appiffiginikuugamitigut Danmarkimiilluta. Ja, tupinnarsuarlunga, qiarsuataarlunga. Mikisuullungali nuannaartorisarigakku. Taava ullumikkut appeqatigisarparput. Appeqatigeriasaartarparput. Danmarkimi. Og han er også med på din sang, eller Rasmus Lyberth? Taava taalliani, taava tulleertuuvoq. Tanngaannarujussuaq. Aa. Taava ilissi naggasiutigalugu isiginnaartunut qanoq oqariartuuteqarusuppisi? Bare kort, nipilersoqatigiinneq qanoq nuannertiginersoq, ingammik qanoq ataatsimoortitsiginersoq. Uanga taanna uannut pingaaruteqarsuarpoq. Taavalu ila nuannaartitsisarluni, ataatsimoortitsisarluni. Ja, taavalu soorlu nipilersortarussi ilissi. Soorlu uninnasi, ingerlaannaritsi, sumulluunniit killissinnaavusi. Soorlu uagut. Soorlu kanannerujussuarmiinnikuuvugut, soorlu vi spiller kun for os selv. Taava soorlu massakkut inuppassuarnut appissinnaanngornikuuvugut. Taavalu kulturi allat angalagaangatta ilikkartarpagut, taakku aamma nuannequtaasartorujuupput. Nipilersortarnerput aallulluartarlugu taava tamaangarujussuaq killittarpugut. Nipilersorneq aamma oqaatsinik annissuinissannik nalugaanni aqqutaasinnaagami assut. Uagutsinnut taamaannikuuvoq aamma. Taalliorneq tungaatigut. Ilumut. Tassa Miannguaq Jensen, immaqa Jaani Sanimuinnaq, Heidinnguaq Jensen, Pipaluk Hammeken, ullumikkut unnuk manna qujanaq pulaarsinnaagassi, kisianni ilasi ilagalugit apereqqaalaarusuppisi, appilaarusuppissi? Ja, ilaana. Ilaana. Suna atussuisiuk? Uanga taalliara guitarerlunga sanaaq atussuarput, taanna silamut tunngavoq, sila nillertikkiartornera pillugu. Taanna ateqarpoq Sila. Sila. Aa, tassa taamaasilluta unnuk manna Uummannarmiuaqqat pulaartoraavut. Assut alutornarpoq nipilersortartunik qilaatersortartunik assigiinngitsunillu kulturitsinnik aallussinerat takullugu. Isiginnaartutit qujanaq isiginnaaravit, unnussiorluarina.